Dagiti bersikulo Mangted iti Namnama kadagiti Maup Upay. Romans chapter 15 verse 4. Naamin nga adda iti nasantuan a surat na isurat da tapno isuro da tayo amang namnama babaen iti anos ken pamaregta nga ited iti nasantuan nga surat. Romans chapter 15 verse 13. Sapay kuma tati Diyos a pagapuan iti namnama, punwen na kayo iti amin arago, ken talna iti pamatiyo ken kuana, tapno dumakkel ti namnamayo, iti panakabalin iti Espiritu Santo. Romans chapter 12 verse 12. Agbiag kayo asiraragsak, gapu iti namnamayo. Ibturan nyo dagiti rigat yo, kat kanayon nga agkararag kayo. Romans chapter 8 verse 24 to 25. Tanay salakan kayo babaen iti namnama. Ngam no makita tayo tinamnamaan tayo, saanen apud no anamnama. Kasya sino kadi ti mangnamnama iti makita na. Ngam no namnamaan tayo ti ditay pay makita, urayan tayo asi aanos. Romans chapter 5 verse 2 to 5. Nayasideg tayo babaan iti pamati, iti parabor ti Dios ket daytoy ita tilaklak amon tayo. Agrago tayo nga rod iti namnama a mairanod tayo iti dayag ti Dios. Agragsak tayo met kadagiti rigrigat tayo taammo tayo, at irigat patauden na ti panagibtur. Ti pangibtur yegna tiyan namong ti Diyos. Tiyan namong ti Diyos patauden na itinamnama. Saan tayo apaayan daytoy anamnama, taimbukbuk ti Diyos ti ayat na kadagiti puso tayo. Babaen iti Espiritu Santo asagot na kada tayo. Romans chapter 8 verse 25. Ngam no namnamaan tayo ti ditay pay makita, urayan tayo asi aanos. Romans chapter 10 verse 11. Kuna tinasantuan na surat, dinto maibabain ti siya sino man amamati ken kuana. Romans chapter 8 verse 28. Ammo tayo akadagiti amin abanag, agtatrabaho ti Dios para iti pagimbagan kadakwana dagiti agayat ken kuana. Isuda nga inayaban na kasmayan nurot iti panggep na. Deuteronomy chapter 31 verse 6. Papigsaan niyo ti pakinakam yo, tumured kayo, di kayagbuteng kadakwada, ti apo a Dios yo ti kumuyog kada kayo. Jeremiah 29:11. Syakla ang ti makaammo kadagiti planok a maipaay kada kayo. Planok a magparangay saan ket di amang didigra. Plano a mangibanag iti namnamayo iti masakbayan. Umawag kayto kanyak, agkararag kayto ket sungbatan kayo. Sapulen dakto ket makasarakan dakto, agsipod tabiruken dakto iti amin a pusoyo. Galatians chapter 6 verse 9. Isud gapuna adi tayo kumaamaumang agaramid iti naimbag. Tadumteng to ti tiyempo nga agapit tayo no ditay maupay. Philippians chapter 4 verse 13. Kabaelak asarangten ti anyaman na banag, babaan iti panakabalin nga ited kanyak ni Kristo. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Pasaan nga espiritu ti kinatakrot ti inted kada tayo ti Dios. No di kat espiritu amang ted kada tayo iti panakabalin, ayat ken kinamanagtepel. 1 Corinthians chapter 9 verse 24. Ammuyo nga agtaray dagiti amin a makilumba nga may salaeng iti mangabak. Agtaray kayo garod tapno magunod yo ti gunguna. 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Kabayatan na dagitoy tallo ti agtalinaed a pamati. Namnama, ayat
ngam ti kang runaan na kadagitoy iso ti ayat. 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 18. Gapuy ti daytoy, pulos asaan kami ang maupay. Uray no maininot nga agrupsa iti inailasagan a bagimi, inaldaw met ang mapabaruti na espirituan a kinatao mi. Kat daytoy nalagaan ken apagbiit nga sagsagabaan mi, ited na kada kami ti dakkel ken agnanayon a dayag nga awan pakaipadaan na. Kadagiti banag asaan a makita ti kitaan mi, saan adagiti makita. Apagbiit laeng ti banag a makita, ngam agpaot iti agnanayon a banag adi makita. Hebrews chapter 11 verse 1. Saludsudak nga rod, linaksid ka di ti Diyos dagiti tattao na, saan? Siya, mismo Israelita ak, nagtaodak iti kapututan ni Abraham, kamkamangak iti tribo ni Benjamin. 1 Peter chapter 1 verse 3. Madaydayaw ti Diyos ken ama ni Apo tayo Hesukristo. Kapo ti dakkel a kaasina na ipasngay tayo iti baro a biag babaen iti panagungar ni Hesukristo. Si bibiyag a namnama ti impaay kada tayo daytoy baro a biag. 1 Peter chapter 5 verse 10. Ngam kalpasan ti mabiit a panagsagabayo, pagbalinan na kayto anan-anay ti Diyos. Wen ti Diyos ti amin a parabor, anangayab kada kayo, makiranod iti agnanayon a dayag na, babaen iti panakikaykaysa tayo ken Kristo. Patib karan na kay iti pamati, papigsaen na ti pakinakemyo, ken ipasdak na kay iti nalagda a pundasyon. Zephaniah chapter 3 verse 17. Adda ti Apo Dios iti dinam, ti bilag na ti mangted king ka ti balligi, agragunto ket sika ti pagragsakan na, ikkan na kanto iti baro a biag, tay ayaten na ka, agkantanto asiraragsak gapu ken ka. Revelation chapter 21 verse 4. Punasan nanto dagiti lulwa, awanton ti patay, ladingit, sangsangit, winuot-ot agsipod talimabasan dagiti immun una abanag. Proverbs chapter 23 verse 17 to 18. Di mo apalan dagiti managbasol, ti panagraem mo, ti Apo ti adda kuma apakasaknam. No kasta ti aramidam, nasaya atto ti masakbayan. Psalm chapter 39 verse 7. Kat itao Apo, anya nga rod ti urayak, at daking ka tinamnama. Psalm chapter 71 verse 5. Sika o Dios ti ayan itinamnama, manipod kinaubing ko, sikan ti pinagtalka. Psalm chapter 33 verse 18. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng kenkwana. Wen salwadan na dagiti agtalek, iti saan na agbalbaliw nga ayat na. Psalm chapter 33 verse 22. O Apo, ited mo kuma kada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo, ta italek mi king katinamnama mi. Psalm chapter 71 verse 14. Kanayon amang namnama akkeng ka, kat ad-addan tupay nga idaydayaw ka. Psalm chapter 130 verse 5. Sigagagarak amang uray iti tulong ti Apo, kat mangnamnama ak iti sauna. Isaiah chapter 41 verse 10. Di kay agbuteng, adda ak kada kayo, siyak ti Diyosyo. Diyo ipalubos nga damang butbuteng kada kayo, pabigsaan ken tulungan kayo, salakniban ken isalakan kayo. Isaiah chapter 40 verse 31. Ngam dagiti agpanuray iti Apo, mapabarunto ti pigsada. Agtayab danto akas agila, saan danto a mabannog no agtarayda. Saan danto ako mapsot no magnada.
1 Peter chapter 3 verse 15. Ngam ti puso yo, rauman yo ni Kristo akas apo. Sisasagana kayo kuma kanayon nga agpalawag no saludsuden da, maipapan iti namnama nga adda kada kayo. Ngam agsao kayo asipakumbaba ken napnuan dayaw. Pagtalin na edan niyo anadalos ti konsensyayo, tapno mabainan dagiti nangibagbaga adakes dagiti aramidyo kas pasurot ni Kristo. Hebrews chapter 6 verse 19. Adda kada tayo daytoy namnama akas angkla ti kararwa. Natalged ken natibkar daytoy namnama kat sumrak iti kurtina iti nailangitan a templo agingga iti akinuneg a santuaryo. Hebrews chapter 10 verse 23. Agtalin na ad tayo nga rod ang natibker iti namnama tayo, agsipod ang mapagtalkan ti Diyos amang tungpal iti karina. Ephesians chapter 6 verse 10. Kamaudyanan na, agbalingkay ang natibker iti panakikaykay sayo iti apo, kan iti nabileg a panakabalin na. Amen.